bai nanga piisii, furniture seti, ala sani di abi gi yu. Wan sofa fu sidon switi, na somen kololo anga model. Furniture seti, eisikasi, a model a model tapu. Ma yu abi sani di i wani wasi tu, ofuso yu e suku wan tv, sama di wani siibi anga rostu a neti, na a bali nesi ala matrasi a fanowdu, ai gi i baka hala. Yu e suku wan bun nyanyan tafaa, ná suku moo faawe. I osu, i wani feli fi en, da na Benjamin Moore feli fi i, di abi pasa 3500 kololo. San yu wani moo? Furniture seti, ne en meke i seeka a osu enke fa i be deemi en. Adres: Kwatapasi, Tourtonnelaan, efuso commissaris Wijting pasi. Furniture seti boi, kwaliteiti, go suku en de. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa domi, adaka daka male, kasinga singa omu, muke, kutu kutu janja, pakatike wayo, e wayo, kis kadese, das kadese, frambos wayo. Saamaka mu yee ten kisi, neigi yali kaba yeepi u nanga Nami Bita fu bita hii sikin, puu a kaasikaasi nanga a problem di i abi a i ede uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa anga tonka fatu nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eeyo, Nami Bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tan bun fi i sikin, da den abi gi yu aandoya nanga bisangula. Nami Bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé kantoo, Wanika Drugstore, Alice Drugstore. En mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85728885 en app go na a nombu 8751968. Nami Bita. Den lobi alikiman, lukuman fu Associé TV, u de baka pe u e tyai a nyunsu kon gi unu a ini a tongo di u e fusutan kele. Tide na 28 dei fu a mun den kai november, en a dei na munde, a ini a yali 2022. Leti ya na Associé TV u e tyai a nyunsu kon gi unu. Den toli di u o taki abaa a ini a nyunsu fu tide, da kon soi taki den sama di e luku na udu toli a ini wi kondee Saanan, da na so den wani holi wan workshop moo fa sikowtu e bali den sama di e go protesteer taki den no mu tapu pasi oso gaan fuka sa miti den. Ook tu wan gaandi dda kon lasi libi tapu wan ogii ati fasi. En ook tu a kon soi taki den sama fu Minauseei, dati na den sama fu onderwijs, da den no lobi na toli fa den sikowpikin e gedraag den, den ten di de nownow. Na fosi nyunsu di u o tyai kon gi unu, lesipeki alikiman, lukuman fu Associé TV. Da na so a kon soi taki den uduman a ini wi kondee Saanan di e wooko udu, a ná toobi sama na yu, efu na ini busikondee yu e tan, efuso sama fu gaan lanti, efuso na bedrijf yu abi. Da nownow na presidentiële taskforce, da na so tapu 2 anga 3 december di e kon den wani holi wan workshop fu den kan sabi finifini fa den o du moo faawe nanga na udu fu wi kondee Saanan, taki gaan lanti sa fende moo wini a ini na udu di e seli go na doose kondee en ook tu a ini wi kondee Saanan ya so. A ini disi ya da den poti fo punt di den o taki abaa na toli ya, taki a fasi fa den e sende den lontu udu go seli na doose kondee, da den wani tapu na sani ya so. Ook tu den wani den sama di ná abi pampila fu koti udu, taki den sama ya no man exporteer a udu ook tu en koti na udu moo. Moo fa ook tu da den wani sabi fa na busi mu seeka betee fasi taki a nái poli. Anga ook tu den wini di gaan lanti mu fende, da a mu ipi so enke san den abi fanowdu, den mu man fende uit na udu. Na so den bali bosikopu kon na doo papa Bissumbhar, di de enke fesiman fu na task force ya so, papa Pertap. Da na so a bali bosikopu kon na doo taki na dati o fende peesi tapu 2 anga 3 december di e kon. Na taa nyunsu di u o tyai kon gi unu, lesipeki alikiman, lukuman fu a Société TV. Dan den sikowtu bali bosikopu kon na doo taki ibiiwan sama di o go protesteer tide, da na so den bali yu taki den sani di yu á mu du, da den o kai den gi i dyonson, bika efu yu e du wan protest, ne i nái stoor enke fa den taki, da a ná a toobi seefi seefi fi i protesteer. Ma a ini na protest fu tide, da na so omen politieke partij be poti den nen taki den o go waka na foto, nanga owktu taa organisasi fu protesteer tegen na beleid fu na regering di sidon nownow, papa Santokhi Brunswijk. We, a kon soi taki tapu onafhankelijkheidsdag, da wan sani fende peesi di no fende so moi taki wan inspecteur fu sikowtu klapu wan uman pikin fu wi kondee Saanan, wan ingi uman pikin a ini wi kondee Saanan, en den sikowtu taki den no lobi fasi fa a sani ya so waka. Den o ondoosuku na toli ya finifini. Efu taki a sikowtu no handel bun, da na so a sikowtu o kisi en sitaafu, ma efu owktu taki a handel enke fa den taki den mu handel, dan disi ya ná o kisi sitaafu a ini a toli ya so. We, den taki efu yu nái holi iseefi na san den sikowtu taigi i taki i mu du, da den ná a taa fasi fu du. Bijvoorbeeld, efu yu e go blokkeer pasi, ne den sikowtu taigi i taki yu á mu tapu na pasi, en i taanga yesi, da na so den sa handel a ini a toli ya. Moo fa efu den wani du den wooko enke sikowtu, ne yu e foseli den, dan den mag handel enke sikowtu owktu tapu wan burger. Anga owktu efu yu e ligei, i nái tyai iseefi na a juiste fasi, taki yu e protesteer wan vrede fasi, dan owktu den sikowtu sa kisi i tyai go poti na kibidon. We, a ini disi ya, da den sikowtu bali bosikopu kon na doo fu den sama di be go protesteer tide, taki owktu winsi a tamaa fu sowtu dei yu o go protesteer, da i mu aliki den sikowtu, dan no wan enkii sani ná o miti i. Ma a drukte fu tide na ini na foto ini, dan a be de moi moi. Na taa nyunsu di u o tyai kon gi unu, lesipeki alikiman, lukuman fu a Société TV, da na wan ogii ati sani pasa na a se fu Charlesburg, bika na a se anda, da wan 93 yali papa di den abi na syatu nen fu RD, da a kon lasi libi tapu wan ongoloku fasi fu mu kai en so, bika a kon soi taki den sikowtu di den gwe na a se anda, dan den kon si taki a man ya so didon na wan bangi tapu pe en fesi tapu nanga wan kunsu. En a ini a toli ya, dan a baala fu na man ya so be puubei fu meke contact nanga a man ya so senten 22 november di pasa, en a no be man bel en, a no be man bereik en. We, na a esde di a go luku na baala fi en, na so a kon si taki gaan feefee e fee a ini a osu ini, pe a man ya lasi libi o langa kaba. We, a ini a toli ya, da den sikowtu, den e ondoosuku na toli ya moo faawe, bika na osu fu na man ya pe en wawan be e tan, da a daai papa Lamboi, ala sani daai a ini a osu ini ondersteboven. Wi á sabi san den sama be e suku, moo enke den ondoosuku na toli ya moo faa, fa a o de, wi o piki u baka. Enke lasiti ini sekonde nyunsu di u o tyai kon gi unu, lesipeki alikiman, lukuman fu a Société TV. Da na so na ministerie fu Onderwijs, Wetenschap anga Cultuur bali bosikopu kon na doo, a taki fa den sikoo pikin e tyai denseefi na a momenti di u de ya nownow. Da denseefi kon e panta anga a toli ya, taki na den sama ya mu tii wi kondee, den ten di e kon na wi fesi. Da a kon gei enke na a no wan bun sani di e fende peesi nownow a ini wi kondee Saanan. Bika na a se fu Imeo 4, da na so tapu Facebook film e soi fa den pikin tyai denseefi wan fasi fa no fiti. Bika den be abi wan feest fu kon taki na onafhankelijkheidsdag fu di be pasa, da na so den be holi wan sikoo feest, en na so poku pee, en den pikin tyai denseefi wan fasi di no fiti pe den film en, en poti na Facebook. We, a ini a toli ya, da den sama fu na ministerie, of so na minister seefi, sisa Marie Levens, da a taki a o ondoosuku na toli ya fini fini. A ná a toobi sama nen, efu na a schoolleiding, efu so na den sikoo pikin du na sani ya so. San di a o si a ini a toli ya, taki a sani ya ná o pasa noiti moo a ini wi kondee Saanan, bika a o sitaafu den pikin ya anga owktu na leiding fu na sikoo Imeo 4. Dati na wowtu fu sisa Marie Levens enke minister fu Onderwijs, Wetenschap anga Cultuur. Anga disi da u kon doo na kaba fu na ini sekonde nyunsu, u o diingi wan neki wataa heel even, da u kon anga a doo sekonde nyunsu. Meke u go luku fa den sama fu Namibita e meke na sopu fu den. Bakadati da den e toko en puu anga nefi fu puu na nyanyan fu na koonoto. Da den e tyai en go mii na a masin. Bika disi ya e heepi den fu kan boo den ana pikinso. Bakadati da den e poti en na wataa te a siibi te, da den e puu na sukuma teke. Te den puu na sukuma, da a sukuma ne en den o boli. Fuuku mamanten da den e baka en a faya tapu. Na so na oli e komoto, en fu na oli da den e meke kwasibita sopu ofuso kaapa sopu anga en. Na so na sopu e meke fu na kwasibita sopu anga a kaapa sopu fu namibita fu puu ala kaasikaasi na yu sikin. Soseefi wataa sopu u e meke tapu bestelling fu wasi tyobo sani vanaf 5 liter. Ook tu i kan kon begi i patu a den sama fu Namibita. En i kan bel tapu a nummer 87 51 968. Namibita, the best. Enke doose kondee nyunsu, da u e hali go a ini den kondee den kai Nederland nanga België. We, na a syanda di na WK pee esde taki België nanga Marokko pee, en Marokko wini België 2-0. Da a ini a toli ya, da den Marokkanen di de na a se fu Nederland anga België, da na so den ligei na ini den foto ya. A foto pe den sama ya e tan na a se fu Nederland anga België, dati na a se fu Brussel anga ook tu Antwerpen, da den Marokkanen fii piisii, bika den wini België, ma a fii piisii di den e fii, da na ligei den e ligei e boon wagi. Soseefi den elektrische bromfiets, den e boon den, soseefi den e fiingi kokositon na sama tapu, wagi tapu. Te enke den sikowtu be abi fu kon a ini a toli ini, en den ala fasi den puubei fu puu den kon na a wan pe den sutu wataa go a den tapu, makandii nanga traangas, fu den sama ya sa kan komoto uit elkaar. We, a ini a toli ya, da den sikowtu seefi be abi fu tapu den loko di e rei na a syanda, bika a fasi fa den Marokkanen ligei, den breiti tyai breiti pasa. We, disi ya so, da na so den sama di e luku na a peesi anda den kai a burgemeester, sisa Philip Klaus, da a taki a sani ya so na sama be puubei fu du ogii ati sani kabakaba, bika a ná poolo na yu e poolo so, bika disi ya a vernietig yu e vernietig a foto. We, na ini a toli ya, da na ook tu na a se fu Nederland, Amsterdam, anga ook tu Den Haag, da den Marokkanen ligei na a syanda ook tu. Moo enke 500 voetbalfans fu Marokko be de na wan e ligei. En den sikowtu be abi fu du wan fasi, bika den be e fiingi simpei anga boko gaasi na den sikowtu tapu. We, nownow a daai kon baka kon rust na a se fu Nederland anga België, bika den Marokkanen, da na so den gwe na osu en den breiti taki den wini wan WK pee tegen België. We, anga disi ya da u kon doo na kaba fu na nyunsu leti ya na Associé TV. Mi e gi u gaantangi di u be meke bangi anga mi tide baka. Te wan taa dei baka, gaantangi fu u. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fafa domi, adaka daka male, kasinga singa omu, muke, kutu kutu dyandya, bakatike wayo, e wayo, kisi kadese, dasi kadese, frambosi wayo. Saamaka Muyee Ten Kisi, 9 yali kaba a yeepi u nanga Namibita fu bita hii sikin, puu a kaasikaasi, nanga a problem di i abi a yu ede uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga kwasibita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komusopu fu wasi i sikin. Eeyo, Namibita, kwasibita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasibita zalf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tambu fi i sikin, da den abi gi yu aandoya nanga bisangula. Namibita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé kantoo, Go a Anika Drugstore, Alice Drugstore, en mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail na misuriname@gmail.com. Nikeri, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85728885, en app go na a nombu 8751968. Nami Bita. Bai nanga piisii, Furniture City, ala sani di abi gi yu. Wan sofa fu sidon switi, na somen kololo anga model. Furniture City, eisikasi, a model a model tapu. Ma yu abi sani di i wani wasi tu, ofuso yu e suku wan tv, sama di wani siibi anga rostu a neti, na a bali nesi yara matrasi a fanowdu, ai gi i baka hala. Yu e suku wan bun nyanyan tafaa, ná suku moo faawe. I osu, i wani felifi en, da na Benjamin Moore Felifi, di abi pasa 3500 kololo. San yu wani moo? Furniture City, ne en meke i seeka a osu enke fa i be deemi en. Adres: Kwatapasi, Tourtonnelaan, efuso commissaris Wijting pasi. Furniture City boi, kwaliteiti, go suku en de.